Berikut ini cara untuk mematikan suara keyboard di HP Redmi. Jadi untuk mematikan suara seperti ini, atau pada saat mengetik seperti ini, nah ini tidak ada suara, kita bisa gunakan cara berikut ini. Pertama, buka yang namanya setelan atau setting. Ini ada setelan. Setelah masuk ke setelan, cari menu yang namanya suara, yang ini. Suara. Kemudian setelah di suara, kalian lihat ini getar untuk panggilan. Kemudian untuk getar yang berupa di menu telepon tadi, di bagian pengaturan tambahan ini atau setelan tambahan. Nah, lihat di sini ada untuk keyboard panggilan tadi, keyboard menu telepon tadi yang ini. Silakan dimatikan. Untuk kalian yang ingin mengetesnya, nah ini sudah tidak ada. Jadi sangat mudah. Itu saja, semoga bermanfaat.